Photo konda paklangdet aphi ta non puta sorkar gari vek bomlang. Khatkhati Nihang Terang arong Karlitang Sarthe Terang Rongchocho arong ingdeng hini kachingrum amei kapadopon. Mahamaya constituency kaparlo Thoiso Timung arong along APHLC asong pen choroktok amei kapadopon. Koto konda paklangdet aphi ta non puta sorkar gari vek bomlang. Sorkar pen aron pangdakdet aphi aron karkan aphan pisi pupo. Sonsi Phuloni constituency Hemrongrang along BJP rally amei kebipon along Transport Chairman abangphu sorkar aron arkansi sorkar agari veklong bom. Aron karkan ajok KAAC CEM aphan ta showcase palepon. Bonta non anta board chairman aphan sorkar agari mate code of conduct aron kosonsi karkan longma puta penang arat atum chethanpon. Phuloni pen Dhrubo Bichinthong, North East Pei News. Jangmi achiklo lakha 21 Borjan constituency kaparlo Khatkhati Nihang Terang arong amekar Rajan Terang ahem along asarbura Karlitang Sarthe Terang Rongchocho aro ingdeng hini kachingrum amei kapamanpon. Lasonsi jaimek ateng pen Karlitang Sarthe Terang Rongchocho aphan kachikimo mate madu lindung ser abor rup abor aphan hirjume kachohangpon lapen anerlo porphai isi malom Karlitang Sarthe Terang asomar bang throksi korte bangphli lapen angjir bang kethom do bonta kedo kedam kethak heloving ajok don rap chitingne bomlo ajok kedamtang asengkan pensi kachingrum pangchengponlo. Lasi pining asengkan tame kachingrum aphan bor-iponlo. Lasi kachingrum amei along Karlitang Sarthe Terang Rongchocho aro do-an man kedo Karbi poho pen archoponsi hem isi keklem kedam kachingripetji aphan chethan cheparepon. Lapen bidi sore tame chethan chimumponsi an isan chorapetsi mei ingsamjin pen pachunpon. Bokajan pen Davidson Kramsa report, North East Pei News. Jangmi po achiklo Howraghat LA kaparlo pon Mahamaya constituency Thoiso Timung arong along rong asar ahemsi choroktok amei kapadopon. Lake arni kangsam porphai throk malomsi pangchengpon. APHLC pen MP candidate kethurdun J I Ingti Kathar IAS retired aphan Howraghat LA APHLC kongchunbang Robising Ronghang vote kerekpon amei along kethanpon ke non kevangji niphai 26 arni APHLC J I Kathar aphan ongdung avote kapalongponji aphansi choroktok amei biponlo. Kadokave kachetongdun arat lake sopinso aphai lapen so-arlo aphai kadokave bang kokep sose doji. APHLC Howraghat LA kongchunbang Robising Ronghang pen kethanpon alamthe ilitum arjupon sena. Dongmukak pen nangkelo abirta Rensing Killing, North East Pei News. Kardom, aphrangsi nanglitum la pherangke abitung pan ajo pis nami nelitum la non nangkeleji tarik 26 apharman arong tin kahumri mate rat atum nelitum aphan lam lu nangkarjuji, kardak pen nangkarjuji pu, laso piji ningve sitame dak Thoiso Timung arong Bambathar api ase kaparlo lo. Pini ningve sitame penang arat nangchetongdun. Laso along sitame nangtum ajo pi apor tame nangchetongdun the, nanghumri dun the pu nangtum aphan ta kardom pulo. Lasi la Horen Sing Bey akehai aphan ke lake non det kalilo, non alangli ticket longledet ahut ta APHLC aphansi kaningjelo lapen alangli ticket kelong pen la MP kekhi ahut tame alangli si kaningjelo. Si non APHLC aphan nangkasorsa mate alangli methang chematha nangningje pulo. Alangli hala Sum Ronghang akehai aphan ticket longdun thekthe apot hini pi pusi kipu mati. Non ke alangli ticket longledet ke ante pilo kipupo alangliphan. Di, lata ison lo, lapen hini abangke alangli ke jitu hile ke-ot asong kedobom ahut ke alangli ingtangrak pen Karbi akhei aphan, Karbi alongri, laso kacheraikomji pu pensi rat aphan papasunglo, lapen alangli habit haram kedo ahut ko-an Karbi arat atum alangliphan keraikomji. Di, tame non alangli government along lahei ahile kaman, risim kangtang alangli kehodai-et aphi alangli ingsamjin pensi ne Karbi arat aphan hemprek palongdunpo pu. Alangliphan Delhi arongsopi along toidun chok ke alangli train hangdun nanglo ke. Dei? Alangli hemprek alam ningjidunde pin ke. Tangte alangli bang aphan sorsa si aphrang alangli chematha nangji pulo dei. Laso apotsi Horen Sing Bey ke lake kosonlo, ari akeng bang hala central gov lapen state gov. Mate Tuliram Ronghang lapen Himanta Biswa Sarma lapen Narendra Modi, Amit Shah atum aphan ane ari chimi inglok-etlo, non abang ke dam thekthelo alangli ke. Dei lake alangli koirokpo ke. Mo next ke koirokpo, non amen pudam me, alanglitum isivetlo ka asong japo saidelo Kangjang Terang. Non Kangjang Terang ta kopisi dolang. Sangti kephurok osomar atum alongsi chebohongdun verlo, anvel ke dei. Lason thaksi non KPLT kopinini song throk atum along non asong japo hala Songbijit. Songbijit ta vo kejor a boiler a bepar keklem atum si chebohong verlo kante. Te alanglitum heli ke-ot ke la boiler a farm kachithidun, sangti kephur kachithidun la-an verlo mate. Laso ateng la-an verlo tangte heli ot-e det ta chok, Karbi arat aphan pasung sete ta chok dei. Ha? Lapen longri kep, longri kep.